Artinya apa? Tanpa ilmu, apa pun tidak akan berguna. Dalam kehidupan dunia pula dibutuhkan ilmu. MC ijak nyoe na neuturi mi. Nyan Kapolsek Simpang Keramat nyan. Bèk neupiké GPS nyoe ureueng biasa. Bapak Kapolsek nyan. Walau beliau seorang polisi, siapa pun yang menjadi polisi, di dalam polisi harus mengerti juga ilmu kepolisiannya. Menjadi tentara harus memahami juga ilmu ketentaraannya. Jeuet keu tukang peugöt rumoh harus mengerti pula ilmu pertukangannya. Tabuka bengke, ilmu perbengkelannya. Bahkan lé geutanyoe na reuncana tariak cako aneuk gob keu dara barô, trok keunan beuna ileumèe cakologinya. Mandum peureulèe keu ileumèe, Teungku. Tanpa ilmu semuanya akan sia-sia, hancur binasa. Makanya fas'alu ahla dzikri. Tanyalah kepada orang yang memahami. Meunyoe hana ileumèe, Teungku. Pejabat negara tidak memiliki ilmu tata negaranya, ilmu cara mengelola kenegaraannya, hancur, Teungku meutuah. Makanya ketika kita meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, maka tunggulah kehancuran. Beuna ileumèe geutanyoe, Teungku. Orang yang memiliki ilmu senantiasa mulia dunia wal akhirah. Maka bèk yo neumé meutuwah neucok aneuk neujok lam dayah, bèk yo neuhan gasien. Bèk yo neu, Teungku. Ci kalon Walid i Paloh. Na gasien keuh? Hana, moto lagak geuh nyan ngon peureté kureueng keureuja keuntô. Ci kalon. Oh ya, kamoe tuha hana meurumpok meukawen, ci kalon dara barô Walid, tho tari ngon dara barô geutanyoe. Hana peue ya teuh. Ureueng meuileumèe itiyeueb lé harta. Ureueng meuileumèe itiyeueb lé segala-galanya. Itanyoe tatiyeueb harta, beureutéh iplueng, han meurumpok.